Étude quotidienne des Écritures au travers de l'école du sabbat. Tuatāpaparaʻa Pīpīria i te mau mahana atoʻa nā roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati. E te mau hoa here, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi nei, e haʻamāuruuru faʻahou tātou i tō tātou Atua nō te haʻamaharaʻa i tō tātou rahirahi i teie ʻāruʻi nei, i te poʻipoʻi fārerei faʻahou tātou mai roto atu te pū, te reo, te tiʻaturiraʻa, e nā reira ʻoutou ʻo tē pārahi nei i roto i te fare tāpeʻaraʻa, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i te poʻipoʻi nei. Tae noa atu ʻoutou tē pārahi nei i roto i te fare utuuturaʻa maʻi, māuruuru atoʻa i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie hora nei. E nā reira ʻoutou tē mātaʻitaʻi mai nei, mai niʻa mai i te roro uira, ʻoia hoʻi te Facebook, ʻia maitaʻi tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie hora nei. Tae noa atu ʻoutou tē rātere nei, mai niʻa atu i tō ʻoutou mau fauraʻo. ʻAore rā tē pārahi nei i terā vāhi, e terā vāhi, ʻia faʻaroʻo noa mai tā tātou haʻapiʻiraʻa, māuruuru i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa. E mā te ʻore e haʻamoʻe i tō tātou mau taeaʻe, mau tuahine, e te mau hoa here pārahi nei i roto i te mau motu ātea, e ʻore rātou e haʻamoʻehia, te mau tāvini, e ʻia haʻamaitaʻi atoʻa te Atua ia ʻoutou i tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi nei. E i rotopū ia tātou, ʻorometua Paul, ʻia ora na tāua i te fārerei-faʻahou-raʻa i te poʻipoʻi. ʻIa ora na Claude. Tae noa atu Tauhiti, Alea, Tioti, ʻia ora na atoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī. E i ʻōmuaraʻa i tā tātou faʻanahoraʻa, e tuʻu tātou i teie haʻapiʻiraʻa i roto i te rima o tō tātou Atua, nāna e arataʻi ia tātou i teie hora nei. E pure tātou i te Atua. Te Atua tō mātou Metua i te raʻi ra, Iehova, tē hinaʻaro nei mātou i te haʻamāuruuru ia ʻoe nō teie mahana ʻāpī tā ʻoe i hōroʻa mai. E mānava i tō tātou Atua, tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie hora nei. E ʻia nehenehe ʻoe e arataʻi ia māua e te ʻorometua Paul i roto i te ʻāparauraʻa i teie haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi, nō niʻa iho i te pehepehe a Materi, e nō reira, tono mai ʻoe i tō ʻoe Vārua Maitaʻi, ʻia nehenehe mātou ʻia fānaʻo i te mau parau atoʻa mai ʻō na mai ia ʻoe ra. E haʻamaitaʻi mai, faʻaʻore i tā mātou hara, i roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora here mau. ʻĀmene. ʻĀmene. Nō reira tātou tē faʻaroʻo mai, tē mātaʻitaʻi mai nei i tā tātou haʻapiʻiraʻa i te mau poʻipoʻi atoʻa. Teie te nūmera niuniu i faʻahaʻamanaʻoraʻa ia ʻoutou, 49 45 59 e 60, ʻoutou tē hinaʻaro i te niuniu mai, hōroʻa mai tō ʻoutou mau manaʻo turu, i niʻa iho i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei, i roto tātou i te haʻapiʻiraʻa maha, faʻahaʻamanaʻoraʻa ia ʻoutou hoʻi rā, ʻo tē faʻaroʻo mātāmua mai i teie haʻapiʻiraʻa, i te poʻipoʻi nei, e tē faʻahiti nei i te pōparau o tā tātou haʻapiʻiraʻa, aroha hāmani maitaʻi e te parau-tiʻa i roto i te Taramo e te Materi. E tē faʻahiti nei i te Taramo 82 i te ʻīrava 3 e te 4. ʻA faʻatiʻa ana i te feiā haʻehaʻa i te ʻōtare ra, e ʻimi i te parau-tiʻa i te feiā hāmani-ʻino-hia i te veve ra, e faʻaora i te ʻati e te taoʻa ʻore ra, ʻia ora rātou i te rima o te paieti ʻore. E muri mai te reira hiʻo mai na tātou te Taramo, e mau hīmene o te tiʻaturiraʻa nō te feiā i haʻavīhia. I muri mai, ʻa rave i te tahi ʻohipa e te Atua. I muri mai te reira te mau parau fafau a te hōʻē ariʻi, inanahi nei hiʻo mai na tātou ʻia haere e te Fatu. E i review-raʻa i te haʻapiʻiraʻa i te mau hoa here, tē faʻahiti nei te manaʻo i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa nō nanahi nei, e tē nā ʻō ra paʻi ʻia faʻaʻorehia te māuiui e te ʻere, ʻaita tā tātou e rāveʻa faʻahou ʻia māramarama i te aroha hāmani maitaʻi e te here o te Atua. ʻAita hōʻē rāveʻa nō te ʻite atu i te ʻāʻau putapū o te Metua i te raʻi ra, e ʻaita te ʻevaneria i faʻaʻite aʻe nei i te huru teitei e moʻaraʻa maoti ʻia ʻāfaʻihia i te mau vāhi ʻere rahi, e i te taoʻa ʻore. Terā te tahi manaʻo poto nō niʻa iho i teie tumu parau tā tātou inanahi nei, ʻia haere e te Fatu, e aha paʻi tā tātou rāveʻa ʻorometua i mua i teie haʻapiʻiraʻa nō inanahi nei, ʻia nehenehe paʻi te hinaʻaro o tō tātou Fatu ʻia faʻatupuhia, ʻeiaha rā tō te taʻata, ʻeiaha tō tātou, tōna rā, ʻia nehenehe te taʻata ʻo tei hāmanihia, tei poietehia, ʻia au i tō rātou hōhoʻa, tōna hōhoʻa, ʻia faʻatupuhia i te mau mahana atoʻa. ʻOrometua. E, māuruuru maitaʻi, ʻia ora na paʻi tāua tō tāua fārereiraʻa, te Claude, e tae noa atu ia rātou e faʻaroʻo mai nei tā tātou faʻanahoraʻa, fāriʻi faʻahou mai ā tō māua tāpaʻo aroha i tō tātou fārerei faʻahouraʻa ia i teie poʻipoʻi i niʻa i teie uiraʻa tā ʻoe e ui mai ra, e au hoʻi ia tā tātou arataʻiraʻa manaʻo i teie inanahi nei, te parau tā tātou i tuatāpapa i roto i teie Taramo 146. E aha paʻi te mau rāveʻa. Manaʻo anaʻe au, te taeaʻe Claude, ʻua hōroʻa mai te Atua i te mau rāveʻa ia tātou. ʻUa hōroʻa mai ʻōna i te mau faʻanahoraʻa atoʻa nō tātou. Mai te ʻore tātou i ani atu i te Atua, ʻua hōroʻa noa mai rā te Atua i terā, e faʻaʻite terā ia tātou ē, e Atua aroha tō tātou. Teie nei, ʻaita te Atua i ani tō ʻoe manaʻo, ʻaita te Atua i ani tōʻu manaʻo, ʻaita te Atua i ani tō tātou manaʻo, nō te aroha rā o te Atua, ʻua hōroʻa mai ʻōna i te maitaʻi nō tātou. E te reira maitaʻi, ʻa tahi roa, tē au ia tātou ʻia haʻamanaʻo, ʻia hiroʻa faʻahou, e te parau ia tō te Atua faʻaoraraʻa ia tātou i raro aʻe i te parau o te paira o te hara, te paira o te hara, ʻoia hoʻi e te parau ia o te pohe, e nō te tīneiraʻa i te reira, te hōʻē ia manaʻo tā tātou i hiʻo mai inanahi nei, te parau o terā Atua faʻaora, ʻo te Atua tei faʻaora ia tātou, ʻoia hoʻi nā roto ia i tāna Tamaiti, e ʻoia atoʻa i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa inanahi nei, ʻua faʻaʻite mai te parau a te Atua ia tātou nā roto i teie Taramo 146 ē, nā te Atua i poiete i te mau mea atoʻa, e ʻo tātou atoʻa, nā te Atua atoʻa tātou i poiete. Mai te peu, te Atua te tumu o te mau faʻanahoraʻa atoʻa tāna i poiete, te Atua ia, te parau paʻi ia tāua, te taeaʻe Claude, te Atua ia te fatu o teie mau mea. ʻUa riro noa rā tātou e mau tiʻaʻau, ʻua hōroʻa mai te Atua i terā mau maitaʻi, nō te tautururaʻa hoʻi ia ia tātou i te taʻata i roto i te parau o tō tātou oraraʻa. ʻUa hiʻo atoʻa mai tātou i roto i terā manaʻo, te taeaʻe Claude, terā uiraʻa tā ʻoe, e aha paʻi te mau rāveʻa, ʻua hiʻo atoʻa mai tātou i terā manaʻo, e Atua, ʻoia atoʻa tei faʻaora i tō tātou mau maʻi, e taote terā. E tā tātou ia e parau ra inanahi nei, te matapō e faʻaorahia ʻoia, te piriʻoʻi e haere ʻoia, e te mau maʻi atoʻa tā tātou e faʻaruru nei, e nehenehe te Atua, e nehenehe, e faʻatupu te Atua i te reira mau maitaʻi i roto i tō tātou oraraʻa. E, ʻahiri e taime roa tō tāua, Claude, nehenehe tāua e faʻatiʻa i te parau mea nāfea tō te Atua faʻaoraraʻa paha ia tātou i roto i te mau maʻi tō tātou. Terā rā, i roto i te manaʻo nehenehe tā tātou i faʻahiti mai inanahi nei i roto i teie Taramo, ʻoia hoʻi tē faʻaʻite mai ra teie Taramo ia tātou ē, e Atua teie, e taote teie. E ʻoia atoʻa, ʻua pūʻohu mai tātou i terā manaʻo, i terā parauraʻa ē, te Atua atoʻa tē tīaʻi ia tātou i te mau mahana atoʻa o tō tātou oraraʻa, te taeaʻe Claude, terā ia Taramo 121 tā tātou i taiʻo iho nei, tāʻu i pūʻohu nei i roto i tā tātou paraparauraʻa inanahi nei, eʻita te Atua e faʻaruʻe ia tātou, eʻita te Atua e vareʻa i te taʻoto, e tīaʻi te Atua ia tātou, e tae noa atu i roto i tō tātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa, e hau roa atu ā, e noa atu tāua e topa tātou i roto i te mau fifi, eʻita te Atua e parau ra ai, faʻaitoito atu ra ai te ʻāmui mai te Atua ia tātou i roto i tō tātou mau fifi, e faʻaora ʻōna, te tahi hiʻoraʻa nō tāua, te taeaʻe Claude, terā ia mau hoa tō Taniera, tei taorahia i roto i te auahi, nō tō rātou ʻoreraʻa e auraro i te hinaʻaro o te ariʻi, ʻo Nepukaneta, te tūtururaʻa i mua i teie tiʻi, e nō te reira huru, taorahia atu ai rātou i roto i te auahi, e i roto i te auahi, i roto i teie umu, faʻahauhia e hitu paʻi ia taime ia, te taʻa ra ia tātou mea nā vau te veʻa, e tō te ariʻi ʻiteraʻa ē, tē vai ra te hōʻē taʻata i rotopū ia rātou, te maha ia o te taʻata, e tōna auraʻa, ʻua roto i, nō te tiʻaturi o teie mau taʻata i tō rātou Atua, ʻua ʻāmui atoʻa te Atua ia rātou i roto i tō rātou mau fifi. E te tahi hiʻoraʻa atoʻa nō Taniera, Taniera tē ʻore e auraro atoʻa i te faʻaueraʻa, nō te mea mātau Taniera i te pure i te Atua, e maha mahana, e maha taime i te mahana, e nō te reira, ʻoreraʻa e auraro ʻo Taniera e auraro i te hinaʻaro o te mau taʻata, tāorahia atu ra Taniera i roto i te ʻāpoʻo o te riona. E tē ʻite ra tātou ē ʻua haʻamāmū te Atua i te riona, te vaha o te riona, e tē taʻa ra ia tātou ʻua ʻāmui atoʻa mai te Atua i roto ia Taniera i roto i terā fifi, e tē tiʻaturi nei au ē nō tātou atoʻa i teie mahana, i roto i tō tātou mau fifi, e ʻāmui mai te Atua i roto ia tātou. Terā rā, tē vai ra te tahi tītauraʻa tā te Atua nō tātou, e aha terā tītauraʻa, ʻoia hoʻi ē, ʻia tiʻaturi atoʻa tātou i tō tātou Atua, ʻia hōroʻa tātou i tō tātou taʻatoʻaraʻa i roto iāna, e nāna e faʻatupu i tōna hinaʻaro i roto ia tātou, te taeaʻe Claude, te tahi paʻi ia manaʻo pūʻohuraʻa nō tā tātou tuatāpaparaʻa inanahi nei. Māuruuru nō teie haʻamanaʻoraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa inanahi nei, i niʻa iho i te Taramo 146, ʻua riro teie tumu parau ei haʻapiʻiraʻa ia tātou, faʻahaʻamanaʻo faʻahou ia tātou te aroha mau o tō tātou Atua, e te parau tiʻa, e au ia tātou ʻia ʻite ē, e haere rā tātou i hea, e tiʻi ai te maitaʻi. Nō reira, e nuʻu tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi, ʻorometua i mua, i niʻa iho i te haʻapiʻiraʻa hopeʻa, tē nā ʻō ra te Materi, te aroha hāmani maitaʻi ia nō te feiā riʻiriʻi. E haʻaputu parau paʻari, puʻe paʻari, e tē faʻahiti atoʻa ra te puta Materi, ʻua rau te mau tumu parau, e te mau ʻohipa i orahia mai na. E i roto i te mau puʻe parau, tē vai ra te manaʻo nō te oraraʻa veve, te taoʻa rahi, te māuruuru noa, te parau-tiʻa, te parau-tiʻa ʻore, e ʻaore rā te tahi atu mau hiʻoraʻa. E ʻaita te oraraʻa i ʻōhie noa, e tē faʻaara mai nei te Materi ia tātou, nō te mau taime taʻa ʻē, e te rauraʻa o te mau māʻitiraʻa o tei ʻohipa mai i niʻa iho i tō tātou huru oraraʻa, e tae noa atu i roto pū ia tātou, i roto i te haʻapaʻo maitaʻi i te Atua. Nō reira, ʻorometua, i roto i teie nau puta e piti i te Taramo, te Materi, ʻua riro teie nau puta e piti ei tūʻatiʻati maitaʻi i niʻa iho i te parau, nō niʻa iho i te parau nō te feiā riʻiriʻi, te feiā taoʻa. E ʻua rau te mau haʻapiʻiraʻa e matara mai, mai roto mai i teie nau puta nei e piti. Nō reira, ʻorometua, te oraraʻa, e ʻere e te mea ʻōhie, nō reira tē hinaʻaro nei teie puta i te hōroʻa mai ia tātou te parau nō niʻa iho te tumu o te oraraʻa, te mau uiraʻa e uihia ia tātou i roto i tō tātou oraraʻa, nō te aha paʻi mai terā, nō te aha ʻaita mai terā, ʻere? Teie nei, ʻua riro teie huru oraraʻa ei faʻaʻiteraʻa ia tātou ē, e ui ia tātou ʻia totonu i tō tātou mata i niʻa i te Atua, être fidèle à Dieu. ʻEre? Teie nei, ʻia nehenehe tātou ʻia riro ei feiā haʻapaʻo maitaʻi i te Atua, e hiʻo mai na tātou te parau tā Toromona i faʻahiti i te Materi i te pene 10 i te ʻīrava 4, ʻorometua, e tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava. Alors, Proverbes chapitre 10, verset 4. Tē faʻahiti nei teie ʻōmuaraʻa o te pene, teie nei pene, e tae noa atu i te tāʻau māpae, nō te maitaʻi ia e nō te ʻino. Alors, tē nā ʻō ra te ʻīrava 4 ē, mā te faʻatau ʻāreʻa te rima o te itoito ra, e taoʻahia ia. ʻEre, teie nei, e aha tā Toromona e hinaʻaro nei i te faʻaʻite ia tātou, mai roto atu teie ʻīrava nei, tē nā ʻō ra ē, e veve tōna te rave i te ʻohipa mā te faʻatau, ʻāreʻa te rima o te itoito ra, e taoʻahia ia. Te mau taime, faʻahaʻamanaʻo roa te parau a tō tātou tāvana nō Faʻaʻā. ʻEre, ʻia hinaʻaro tātou ʻia ora, pātia paʻi tō tātou rima i te terepo, e reira tātou e maitaʻi ai. ʻOrometua. Māuruuru maitaʻi, teie nei, ʻia hoʻi nei tātou i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa mai tā ʻoe e arataʻi maitaʻi mai i te taeaʻe Claude, te parau nō teie puta Materi. E au ia tātou ʻia māramarama, e aha paʻi te auraʻa o terā parau e Materi, proverbe, e aha paʻi te auraʻa o te parau. Nā roto i te tahi mau tātararaʻa manaʻo, ʻoia hoʻi te parau o tātararaʻa manaʻo, te auraʻa o te taʻo parau, nā roto i te parau e Materi, te auraʻa o terā parau Materi te paʻari rahi. te paʻari rahi, hein, la sagesse, hein, sagesse, te paʻari. Tōna auraʻa teie, ʻo pāpaʻi Toromona i teie puta, ʻia faʻaʻite mai ʻōna ia tātou i te paʻari tā te Atua i hōroʻa i roto iāna, nō te mea ʻoia tei ora mai tōna oraraʻa i te mau mahana atoʻa, terā paʻi tā tātou e parau ra l'expérience de la vie. Te oraraʻa o te oraraʻa tāna i ora, teie ia mau parau tāna i hinaʻaro ra e faʻaʻite ia tātou i teie poʻipoʻi, e aha te mau mea tē au ia tātou ʻia rave i roto i te parau o tō tātou oraraʻa. ʻA tahi ia manaʻo. ʻIa hoʻi anaʻe mai tātou i roto i tā tātou parau, tē faʻahoʻi faʻahou ra tāua i roto i te manaʻo mātāmua roa tā tāua i ʻiriti mai i tā tātou tuatāpaparaʻa i teie poʻipoʻi, te parau o te aroha, i te parau tiʻa. Tē matara faʻahou mai ra teie parau i teie poʻipoʻi nō tātou, ā. Te aroha o te Atua nō te mau feiā, i roto i te mau fifi atoʻa, i roto i tō rātou mau ʻere, e te parau tiʻa o te Atua, mea nāfea te Atua i te pāhonoraʻa tō tātou mau hinaʻaro. Teie nei, ʻia hoʻi tātou i roto i te reira manaʻo tā ʻoe e parau ra, i roto i te Māteri i te pene 10, ʻīrava 4, terā te tahi manaʻo tē au ia tātou ʻia māramarama, te taeaʻe Claude. Parau mau, tē vai ra terā manaʻo tā tāua i faʻaitoito na i tō tātou mau taeaʻe e faʻaroʻo mai ra ia tātou, te piʻiraʻa tā te Atua e piʻi nei ia tātou i teie mahana, te tautururaʻa ia tātou i tō tātou mau taʻata tupu i roto i te mau ʻere atoʻa, i roto i tō rātou mau fifi. I teie poʻipoʻi, tē vai ra te tahi tātararaʻa manaʻo taʻa ʻē roa tā Toromona e hinaʻaro nei e faʻaʻite ia tātou, e aha te mea e au ia tātou ʻia rave nō terā mau feiā i roto i te fifi, i roto i teie taramo, teie Māteri i te pene 10, ʻīrava 4, tāʻu e taiʻo faʻahou atu nō tātou, e veve tōna tō te rave i te ʻohipa, hana mā te ʻohipa, mā te faʻatau, ʻāreʻa te rima o te itoito ra e tāuʻahia ra. Tōna auraʻa, e aha te parau, e aha te auraʻa o teie parau nō tātou i teie poʻipoʻi? E aha tā te parau a te Atua e hinaʻaro ra e haʻapiʻi ia tātou? E au tātou ʻia ʻite, mau taeaʻe, mau tuahine, eʻita te Atua e au terā mau feiā hupehupe. Ara, eʻita, eʻita tātou. ʻEiaha tātou e tāmau noa i te hōroʻa. ʻEiaha tātou, nō te mea tē parau atoʻa ra te Māteri ē, pinepine anaʻe tātou i te hōroʻa, Ietu atoʻa terā e parau ra. Pinepine anaʻe tātou i te hōroʻa, ʻaore rā pinepine anaʻe tātou i te haere i roto i te fare o tō tātou taʻata tupu, e riro tātou i te ririhia mai. Hōʻē atoʻa ia ʻō nei, ʻaita te parau a te Atua e parau ra ia tātou e au noa ia tātou ʻia tāmau te tauturu ia rātou i roto i tō rātou mau fifi. Nō te mea teie Māteri tā tātou i teie poʻipoʻi, e au ia tātou ʻia māramarama ai, eʻita atoʻa te Atua e au i te mau feiā hupehupe. Te mea ia tā te ʻīrava e parau ra ia tātou, te mau feiā e maitaʻi i roto i te parau o tō rātou oraraʻa, terā ia mau feiā itoito, terā ia mau feiā e rave i te ʻohipa. E ʻere ānei, nō reira, e te reira te mea tā tātou e au atoʻa ʻia haʻapiʻi i te taʻata atoʻa i teie mahana. Te tahi parau paʻari tāʻu i tātara na ia tātou, te taeaʻe Claude, teie paʻi taʻata ʻo tē mātau noa i te haere mai tātahi, ʻo taʻaho ai iāna e hora 2 i te avatea, haere ʻōna tātahi, e hoʻi mai terā teito nā tāna taiʻaraʻa. E ani ia teie hōroʻa i ʻō teito, ʻua tae te hōʻē mahana, ʻua tauʻi i te faʻanahoraʻa a teie teito. Nā ʻō ra ïa ʻōna, e rave mai ʻōna i terā taʻata, haere rāua e taiʻa, e haʻapiʻi ʻoia i taua taʻata nāfea rā, i te fānaʻo i teie. E te reira atoʻa te mea e au ia tātou ʻia rave. E au ia tātou ʻia rave. Teie nei te taeaʻe Claude. Tē vai atoʻa ra te tahi fifi, ā? Te parau o te haʻapiʻiraʻa. Mai te peu paʻi ʻaita tā ʻoe, ʻaita tō ʻoe vauvau, ʻaita tō ʻoe fenua, tē tā ʻoe mauhaʻa, ʻaita tā ʻoe nehenehe e haʻapiʻi ia rātou. E fō hoʻi ia teie mau vauvau, teie mau ʻohipa. Nō reira, ʻia hoʻi anaʻe tātou i roto i te oraraʻa o te hau fenua, ʻua ʻimi atoʻa rātou i te mau rāveʻa, nō te hōroʻaraʻa i te mau rāveʻa atoʻa, ʻia nehenehe te mau taʻata atoʻa ʻia haere i roto i terā mau haʻapiʻiraʻa, te tahi hiʻoraʻa CFPA, Centre de Formation pour Adultes, hein. ʻUa ʻimi te hau fenua i terā mau rāveʻa, nō terā mau feiā ʻaita e parau atu ʻite, faʻaō ia rātou i roto i terā haʻapiʻiraʻa, haʻapiʻihia rātou i te hōʻē tōroʻa, e nehenehe rātou haere tāvini. Tē taʻa ra ia tātou, e manaʻo anaʻe vau ē te reira atoʻa te manaʻo o te ʻĒtārētia i teie mahana, e au atoʻa tātou ʻia faʻaitoito. Faʻaitoito i te ʻĒtārētia i te ʻimiraʻa i te hōʻē fenua, nō tā tātou mau feiā ʻāpī, nō te haʻafaʻiraʻa ia rātou, e faʻaʻite ia rātou, nāfea e tanu te maiʻa, nāfea tātou e tanu i te taro. ʻAhani paʻi te ʻohipa e hurihia te ʻata i raro, e tō niʻa ra haere i raro, tē taʻa ra ia tātou, e au tātou e haʻapiʻi. E i roto i tā tātou parau, mau taeaʻe, mau tuahine i teie poʻipoʻi, mea māramarama roa tā tātou parau. ʻA tahi roa, tē haʻapiʻi mai nei te Māteri ia tātou ē ʻaita te Atua e au te mau feiā hupehupe. E au ia tātou ʻia faʻaitoito i roto i te oraraʻa. Terā ia parau tā te Atua e parau ia Atamu, Atamu, nō ʻoe, e tupu ʻoe i te tātaramo, e ʻamu ʻoe i te māʻa mā te hau tō rae, te taeaʻe Claude. I niʻa iho i terā manaʻo tō ʻoe ʻorometua. E haere roa tāua i roto i te poieteraʻa. e te tuʻuraʻa a te Atua, ʻaita teie ao e topa roto i te hara, i roto i te pene 2 i te puta Tenete, ʻua tuʻu te Atua ia Atamu i roto i te ʻō, ʻia tāvana i niʻa iho i te mau mea atoʻa o tei poietehia, e ʻua hōroʻa te Atua te mana i roto iāna, ʻia nehenehe ʻoia ʻia tiʻaʻau. ʻEre? Teie nei, tā tāua haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi, tē faʻahitihia ra te parau nō te taoʻa, la richesse, tē faʻahitihia ra te parau nō te veve, e nō te aha teie mau taoʻa e piti i hōroʻahia mai i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei, e tē nā ʻō ra teie manaʻo i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa, nō te tautururaʻa ia te feiā riʻiriʻi. E mea roa terā manaʻo tā ʻoe e ʻaruʻe ra, nō te tautururaʻa iho ā rā feiā e ora nei i roto i te ʻere. ʻEre? Teie nei, ʻia nehenehe tātou ʻia faʻatupu maitaʻi i te ʻohipa, e ʻia faʻaiti mai i te feiā riʻiriʻi i roto i tō tātou oraraʻa, mai tā ʻoe e faʻahiti ra e ʻaruʻe ra, e au te tahi vauvau. ʻEre? Mai te peu e tauturu nō tātou, tauturu nō tātou, te mahana ʻua rahi roa te association, ʻua rahi roa te mau faʻanahoraʻa i roto i tō tātou oraraʻa i teie mahana, i pō, nō te tautururaʻa i te feiā riʻiriʻi. Teie nei, ʻia feruri ana e tātou, teie nei, tē tano ra ānei terā faʻanahoraʻa, ʻere? Nō te mea, mai tā i faʻahiti atu i te ʻōmuaraʻa o te hepetoma, ʻia au paʻi i haʻapaʻo mai i te parau nō te service communautaire, ʻere? Tei niʻa iho terā faito 300 tiʻahapa mau feiā, ʻaita e ʻohipa, ʻaita e ʻutuāfare, e ora noa mai māhina, haere roa e Punaʻauia. Teie mahana ʻua tātaʻi piti. Teie nei, e aha paʻi te feruriraʻa, nō te mea, i roto i tā tāua haʻapiʻiraʻa i te hepetoma nei, ʻua tuʻu atoʻa te Atua te mau feiā ʻia nehenehe ʻia arataʻi maitaʻi, mau leader. ʻIa nehenehe te mau arataʻi ʻia tiʻaʻau maitaʻi te oraraʻa o te huiraʻatira, e mai tā te Atua i tuʻu ia ʻĪteraʻera i Tanaana, e ʻua hōroʻa te Atua i te mau rāveʻa atoʻa, te vauvau, te mau fenua, e ʻia nehenehe terā ʻōpū, terā ʻōpū, ʻia tiʻaʻau maitaʻi tō rātou oraraʻa. Teie mahana, tē ʻūʻana roa atu ra, ʻere? Te fifi. E, i roto i teie ʻīrava tā Toromona i hōroʻa mai i te Māteri, i te pene 10 i te ʻīrava 4, ʻua riro teie haʻapiʻiraʻa mātāmua nā tātou i teie poʻipoʻi nei, e faʻaʻiteraʻa ia tātou ē, mai tā ʻoe e faʻahiti ra, ʻaita te Atua e au i te feiā hopehope. ʻAita. ʻEre? Teie nei, e au paha te hau fenua, e au paha mau tāvana ʻia hiʻo mai ē, e nūnaʻa teie, nō te mea, Pōrīnetia, e fenua rahi teie, mea rahi, hōʻē rahi tōna i ʻEuropa. ʻEre? Teie nei, 270 000, 270 000, rahiraʻa huiraʻatira e vai nei Pōrīnetia. E tē ʻitehia ra te ʻere e vai nei, teie nei, ʻaita tāua e poritita ra, mea tē hinaʻaro ra tāua e te tauturu i te feiā faʻatere, ʻia nehenehe paʻi tātou ʻia feruri maitaʻi, e aha rā te mea maitaʻi tā te Atua i hōroʻa mai nō tātou i teie mahana. Teie nei, te taeaʻe Claude, e au atoʻa ia tātou ʻia māramarama nō te aha paʻi teie mau fifi i teie mahana i roto i te oraraʻa o te nūnaʻa māʻohi i teie mahana. Te māʻohi i teie mahana, e ʻere terā māʻohi i terā matahiti 50, 50, 60, ā? Mea itoito te māʻohi tā rātou. Teie mahana, pātūtū maitaʻi. Teie mahana, tē vai ra te parau ʻōhieraʻa o te oraraʻa i teie mahana, ʻua haere roa te taʻata i roto i terā manaʻo ʻōhieraʻa o te oraraʻa i teie mahana. E, nō te ʻōhieraʻa o te oraraʻa o teie mahana, e te hape mau o terā mau taʻata e hiʻo nei tātou mai terā tā ʻoe e parau ra, terā paʻi mau taʻata e ora ra i teie mahana i roto i mai Māhina haere atu i Punaʻauia, e hiʻo paʻi tātou i te rahiraʻa o teie mau taʻata nō hea mai rātou, nō te mau motu mai rātou, nō te mau motu mai rātou. ʻUa haere mai rātou i roto i teie fenua, nō Tahiti, mea rahi te mau tumu. Rātou e haere mai i Tahiti nei, nō te mea ʻua ʻāfaʻihia mai tā rātou hōʻē te mau tumu, ā. haʻafaʻaʻitehia mai tā rātou mau tamariʻi i ʻō nei, nō te haʻapiʻiraʻa. E peʻe atoʻa mai hoʻi te metua i ʻō nei. Ē? E haere mai rātou i ʻō nei, e riro rātou i te fifi o te oraraʻa i ʻō nei. ʻAhani rātou e faʻaea noa te mau motu i te tamariʻi tē haere mai i ʻō nei, mea rahi te mau faʻanahoraʻa i faʻanahohia nō te mau tamariʻi, e te mau faʻatere fenua, ʻa tahi ïa. Te piti, te tumu rātou haere mai i ʻō nei, te parau ïa nō tō rātou ea, ʻua maʻihia rātou. Haere mai rātou i ʻō nei faʻaea ai. Te tahi atoʻa ïa tumu, ā. E te toru o te tumu rātou haere mai i ʻō nei nō te ʻohipa ʻore ïa, ʻohipa ʻore ïa i roto i te mau motu. E manaʻo anaʻe vau ē mea hape te reira manaʻo, ā. Tē vai ra tā tātou mau haʻari, tē vai ra tō tātou mau fenua, mau tai, mau roto, e nehenehe e faʻatupu i te ʻohipa i teie mahana. Teie mahana, tē ʻite ra tātou ē te reira te poritita a te hau fenua i teie mahana, te tautururaʻa ïa te mau taʻata i te ʻimiraʻa i tā rātou ʻohipa, terā rā, ʻaita ʻua haere i roto, te huʻahuʻaraʻa, tē vai ra te mau rāveʻa. E nō terā mea ʻua nuʻu te tau i mua, i mai rātou i Tahiti, ʻua haere roa Tahiti i mua, te hape mau, ʻo te herepata terā, ʻia haere mai tātou i ʻō nei, ʻaita e mea ʻaita e ʻaufau. Pauroa te mau mea i ʻō nei mea ʻaufau. Tae roa nei te haʻari, haere roa atu i niʻa i te taru, i te fenua, nehenehe ʻoe e tanu, nehenehe ʻoe e, mea hotu te māʻa, ā. Terā rā, ʻaita vau e hinaʻaro hoʻi i roto ïa i te reira manaʻo. Terā rā, ʻia ʻite mai tātou ē, ʻaita, tē faʻaitoito ra ʻo Toromona ia tātou ē, e au ia tātou ʻia rave i te ʻohipa, e faʻaitoito i te ʻimi i te oraraʻa ʻia maitaʻi tātou i roto i tō tātou oraraʻa. Mai te peu e pārahi noa tātou e te tātou e rave i te ʻohipa, mea fifi roa. Te vāhi atoʻa tāʻu e, ʻaita atoʻa vau e turu maitaʻi ra, te parau paʻi nō te navenave, ʻua navenave roa atoʻa teie mau taʻata, nō te mea e haere noa, e hōroʻa-noa-hia mai, terā. Mai te peu e faʻanavenave tātou i terā mau taʻata, e navenave hoʻi rātou i roto i te reira faʻanahoraʻa, e haere atu ia mea ra, atu ia mea ra, atu ia mea ra, ʻia manaʻo anaʻe vau ē, haere mai, e tiʻi, ʻia oti haʻapiʻi ra, faʻaitoito, paraparau. E te reira te mea e au ia tātou ʻia rave, ʻia parau, ā? E te reira ʻohipa, e te reira ʻohipa, nā mua roa i roto i te oraraʻa ʻutuāfare. Nā te metua te reira ʻohipa e faʻapiʻi i tāna mau tamariʻi, e faʻaitoito i roto i te parau o te oraraʻa. Ē? E te reira te mea e au ia tātou ʻia niu, ei papa atoʻa nō tātou i roto i te parau o tō tātou oraraʻa. E te parau a te Atua nā roto i te manaʻo o Toromona, teie ʻo Toromona e haʻapiʻi nei nā mua roa i tōna ʻutuāfare, e te mau ʻutuāfare atoʻa, i terā tau i tae mai tātou i teie mahana, e au ia tātou ʻia faʻaitoito, e au ia tātou ʻia tae atu, e te rāveʻa, terā tō tātou oraraʻa i teie mahana. E te piti o te manaʻo i roto i tā tātou parau atoʻa te taeaʻe Claude, nō te mea hoʻi ē, ʻia hoʻi nei tātou i roto i teie nei Māteri te pene 13, ʻīrava 23, ā. E te reira atoʻa te mea tāʻu e ʻite ra i roto i te oraraʻa o teie mahana roto i te māʻohi. Terā ʻohipa tata. Ā? ʻAita paʻi i ʻite nāfea rā ʻia haʻaputu, ʻia nāfea rā tātou ʻia, nāfea parau, ʻia haʻapaʻo maitaʻi, ʻia ʻore i hue noa te mau faʻanahoraʻa, terā ʻohipa tata, ʻaita, terā hoʻi ʻiteraʻa, e pereʻoʻo tō mea, ʻaita, haere atoʻa ia ʻoe tārahu, tārahu noa, tārahu noa, e veve-roa-hia atu, e te taʻa ra ia tātou, e ʻia rave tātou i te ʻohipa, e au atoʻa ia tātou i haʻaputu terā parau nā roto i te reo popaʻā i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, e gérer vos actifs à bon escient. Tōna auraʻa e haʻaputu maitaʻi tā tātou mau taoʻa. ʻEiaha tātou e hue noa. E nō reira, i roto i te oraraʻa, tō tāua oraraʻa teretitiano, terā ia parau te tiʻaʻau maitaʻiraʻa o te mau faʻanahoraʻa tā te Atua, GCV, te tiʻaʻau maitaʻiraʻa i te mau maitaʻi, hōʻē te mau faʻanahoraʻa i roto, haʻapiʻi e te mau ʻutuāfare, nāfea e ʻia nūmera, e ʻaore rā e mātutu i te parau tāpura haʻamāuʻaraʻa, faire un, nāfea paʻi tātou e parau e, ʻo budget familial, e aha te mau haʻamāuʻaraʻa, e te reira te mau mea e tātou ʻia haʻapiʻi i te mau ʻutuāfare i teie mahana. E nehenehe tāua e parau i te taeaʻe Claude, e ʻite e hope i te ʻāvaʻe, ʻua pau te moni. Voilà. Terā paʻi ʻia haere i terā, haere i terā, haere i terā. I roto i te parau a te Atua, ʻaita e nūmera, i roto i te parau a te Atua i nō tātou i teie poʻipoʻi, tē haʻapiʻi atoʻa mai ra ʻo Toromona ia tātou ē, ʻia faufaʻahia tātou, e au ia tātou ʻia tiʻaʻau maitaʻi, ʻeiaha tātou ʻia hue noa, ʻia tiʻaʻau maitaʻi rā tātou i te reira mau mea, e tā te Pīpīria atoʻa e haʻapiʻi ra ia tātou, ʻo tā tāua atoʻa e au e haʻapiʻi i teie nūnaʻa nō tātou i teie mahana, ā? I teie mahana, i te ʻoe Claude, tāʻu nā tamāroa, i teie mahana ʻua mātau roa rāua i terā oraraʻa, ā? Haere anaʻe vau i te faraoa Monirē, e toru faraoa, i terā faraoa haʻapaʻo pau haere faʻahou e tiʻi, mea tuʻu roto i te faʻatoʻetoʻeraʻa. E oti tātara mai ʻamu faʻahou i tō tātou tau, Claude, e ʻite roa ʻaha noa i te faraoa mai terā, mea faʻaʻoromaʻi, e roaʻa anaʻe mai te faraoa, mea huʻa roa tā ʻoe tāpū faraoa, ʻaita ʻoe e nehenehe e ʻamu terā taʻatoʻaraʻa faraoa, te taʻa ra, mea nāfea te mau metua ʻia tīʻaʻau i te māʻa o te oraraʻa i terā tau, te reira mahana, i teie mahana, ʻua tātā noa te taʻata i tāna faufaʻa i teie mahana, e topa atu i roto i te fifi, te taeaʻe. Nē, māuruuru metua, tē faʻahiti ra ʻoe, ʻArapaʻa, i te manaʻo, e te parau nō te vauvau. ʻEre? I roto i te Māteri, tā tāua haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei, i roto i te pene 13 i te ʻīrava 23. 23 e te ʻīrava 25, tē faʻahitihia ra, i roto i te ʻīrava 23, te parau nō te vauvau. ʻEre? Teie nei, ʻia nehenehe paʻi te taʻata riʻiriʻi ʻia fānaʻo terā maitaʻi mai roto mai i te fenua, e au ia te tahi rāveʻa, hōroʻa i roto i tōna rima, e tē faʻahiti ra te ʻīrava 23 ē, te fenua a te taʻata riʻi i faʻaʻapuhia ra, tei rahi ia i te māʻa, e ʻo te tahi pae rā nō te ʻite ʻore ra, tei roʻohia i te ʻati. E te ʻīrava 25, tē nā ʻō ra, e ʻamu te taʻata parau-tiʻa, e ʻia maha te hiaʻai, e poʻia rā te ʻōpū o te paieti ʻore. Terā ia manaʻo tā tāua e faʻahiti ra, ʻāraʻuaʻe ra, ʻere, teie nei, tē hōroʻa nei ʻo Toromona, mai nō ʻō mai i te Atua ra te mau haʻapiʻiraʻa, nō te mea, ʻua hōroʻa te Atua te paʻari i roto ia Toromona, ʻia nehenehe ʻia haʻapiʻi ia tātou ʻia tāvana i niʻa iho te nātura tā te Atua i hōroʻa mai. Mai te ʻoe Claude, paʻari au i roto i te hōʻē ʻutuāfare, tōʻu pāpā, tōʻu hoa ra mau māmā rūʻau, tō māmā rūʻau, pae pāpā. E ʻere roa, e ʻere rāua te mea moni te pae faufaʻa. Mea moni rā rāua te parau o te hotu, o te māʻa, o te fenua, o te tāiʻa. Terā ia tātou, teie mahana, e hiʻo na paʻi tātou i te taʻata i niʻa i te parau tāna faufaʻa, tāna moni. Hiʻo tātou i te taʻata moni, moni ia tāna. ʻAita, e au atoʻa tātou e hiʻo i te tahi pae. Nehenehe atoʻa tātou e hiʻo, tōʻu pāpā rūʻau, ʻaita ʻōna e toucher tāna moni e rā, ā? E tanotano noa, toʻo noa mai te tahi māʻa tōtati, māʻa raiti, mea moni rā rāua i niʻa i te parau o te faʻaʻapu, ā, te māʻa hotu, ā, te tāiʻa, e terā, mau taeaʻe, mau tuahine, terā ia tā tātou e parau ra i te poʻipoʻi, ā, te parau nō māʻa tāpū fenua atu, tanu ʻoe, māʻa tāiʻa, ʻua navaʻi te oraraʻa i teie mahana. Teie rā mahana, nō te mea, nō te nuʻuraʻa o te tau, mea rahi te mau mea e faʻahema ra i te taʻata i teie mahana, e hoʻo mai terā, hoʻo mai terā, hoʻo mai terā, nā roto i te mau faʻatianianiraʻa o te oraraʻa i teie mahana, nō reira te fifi o te oraraʻa o te rahiraʻa o te ʻutuāfare i teie mahana. Ā? Mea rahi te mau ʻutuāfare e fifi ra i teie mahana, te tahi taime e ʻite roa ʻoe ʻua haerehia mai e haru terā, tē taʻa ra ia tātou, nō te aha, nō te mea, nō terā mau mea e ʻāua haʻati nei ia tātou, faʻatianiani nei ia tātou, publicité tā tātou. Hinaʻaro atu ra ia tātou e hoʻo terā mau mea. E tē ʻite ra hoʻi tātou ē, ʻaita e navaʻi te moni, ʻaita e navaʻi, e au ia tātou ʻia tiʻaʻau maitaʻi, ʻaita rā, tārahu, tārahu nā, ei tārahu roa atu nā, fifi roa atu ai tātou. ʻAita, hiʻo na tātou i te oraraʻa i terā tau, tae mai i teie mahana, tē ora noa ra vau i te reira, ā, terā paʻi parau ē, ā, nehenehe tō parau ē, ʻeita tano, ā, ʻia ʻō ra mea tano terā manaʻo, terā paʻi parau ē, l'argent ne fait pas le bonheur, ā, ānā, ʻia ʻoaʻoa na tātou i roto i tō tātou oraraʻa, ʻua navaʻi noa tātou i roto i te parau tō tātou oraraʻa, ʻua tihi. E aha atu ā ia tā tātou e hinaʻaro ra. Terā rā, e ʻimi, e tapi tātou i te ʻimi te mau taoʻa o te raʻi, e te reira te mea tē au ia tātou ʻia faʻaitoito, te taeaʻe Claude. E terā ia parau e mata ana te ʻimi nā mua roa i te parau tiʻa i te pātireia o te Atua. E muri mai, nā te Atua e ʻimi mai i tā tātou e haʻapeʻapeʻa. Mā mea iti, mā mea iti, mā mea iti, ʻua navaʻi tātou, ʻoaʻoa tātou i roto i te parau o tō tātou oraraʻa. Teie rā mahana, te parau ra vau ē, te parau o te oraraʻa faufaʻa i teie mahana, ʻua ō roa te taʻata i teie mahana i roto i te reira herepata. Ā? E, mai te peu ē ʻo rātou tē ora ra, tē maitaʻi ra rātou, māuruuru nō rātou, tāʻu ra hinaʻaro ra, tā tāua ra hinaʻaro ra, e faʻaitoito ia rātou, e ʻimi tātou i te taoʻa o te raʻi. E, teie mau mea, e tā tātou e fānaʻo nei i teie mahana, nō vaivai aʻe, nō ʻōna teie nei ao, e muri mai, nā te pē tuhu ʻōna i faʻaʻino i muri, tātou ra, nō te pātireia tātou, haʻaputu tātou i te taoʻa o te raʻi i roto i tō tātou oraraʻa. E nā te reira, hōroʻa mai te hōʻē faʻanahoraʻa maitaʻi nō tātou, te taeaʻe Claude. ʻUa riro teie mau maitaʻi tā te Atua e hōroʻa mai, ei fānaʻo nō te oraraʻa mure ʻore, ā? Nō reira, e nuʻu ā tāua i mua, ʻorometua, i roto i te Māteri pene 14 i te ʻīrava 31, Proverbes chapitre 14, verset 31, hein? E tē nā ʻō ra te ʻīrava ē, ʻo tē hāmani ʻino i te taʻata riʻi ra, ʻua faʻaʻino ia i te hāmani iāna ra, e ʻo tē hāmani maitaʻi ra i te taʻata riʻi ra, e ʻua faʻatura ia iāna. E aha tā Solomona hinaʻaro nei i te faʻaʻite ia tātou mai roto atu i te ʻīrava nei? Te mea nei te tahi hiʻoraʻa tāʻu hinaʻaro e hōroʻa ia tātou i teie poʻipoʻi nei, ʻorometua. Tē ʻite mai nei ʻoe i roto i tōʻu rima, tē vai nei teie moni parau. ʻEre? Te feruriraʻa, ʻorometua, e te hiʻoraʻa, ʻia hiʻo na paʻi tāua teie moni parau. ʻUa miʻomiʻo roa. ʻEre? E ʻua marau te taʻo i niʻa iho i te moni parau. Teie nei, te auraʻa, ʻorometua, i te haʻapiʻiraʻa tā Solomona hinaʻaro nei i te hōroʻa mai ia tātou, te faufaʻa paʻi o te moni parau. Nō te mea ʻua miʻomiʻo, e ʻua marau te pēni i niʻa iho, ʻua taui ānei te faufaʻa o te moni parau? Mai te peu e 100 tauatini farāni, ʻere? ʻUa taui ānei te faufaʻa, ʻere? Te feiā riʻiriʻi vai, ʻere? ʻUa ʻere te feiā riʻiriʻi i te faufaʻa i roto i tōna oraraʻa, teie rā, mai tā tāua i haʻapiʻi mai te ʻōmuaraʻa mai te hepetoma nei, te faufaʻa paʻi o te taʻata i mua i tō tātou Atua, ʻaita e taui, terā noa hoʻi, noa atu ē e aha tō tātou huru, e aroha noa hoʻi te Atua ia tātou. ʻOrometua. E parau paʻi ia tāua, Claude, e te reira paʻi hoʻoraʻa tā ʻoe e parau ra. Parau paʻi ia tātou, noa atu paʻi ʻua miʻomiʻo te taʻata i roto i te parau tā te hara i faʻatupu. Terā rā valeur tō tātou, terā faufaʻa tō tātou, tē vai noa ra i mua i te Atua. Nō reira ïa ʻo Tāvita e parau i roto i te Taramo 8 ē, e aha paʻi ʻoe e manaʻo mai ai ia mātou i te taʻata nei. ʻIa hiʻo vau i te mau mea tā ʻoe i poiete, e te Atua, ʻo vai hoʻi vau. Nō te mea hoʻi te Atua, i hiʻoraʻa te Atua, tē vai ra terā faufaʻa rahi tō tātou i mua i te aro o te Atua. Nō reira, terā ïa moni tā ʻoe e parau ra, terā ïa faʻahōhoʻaraʻa tā ʻoe e parau ra, ʻia haʻamiʻomiʻo tātou i teie moni, tē vai noa ra tōna faufaʻa. Tātou atoʻa i teie mahana, miʻomiʻo tātou i te parau o te hara, te faufaʻa ra, tō tātou rā faufaʻa i mua i te Atua, ʻaita e nehenehe e faʻaau. Terā ïa parau ē, te moni hoʻo i hoʻohia e te Atua ia tātou i teie mahana, e ʻita e peʻe ia tātou i te ʻaufau. E ʻita e peʻe. ʻUa hoʻohia tātou i te hōʻē moni, ʻaita tōna e faʻaauraʻa, i te toto ïa o tāna Tamaiti ʻo Ietu Metia. Nāna i hoʻo ia tātou. E tē taʻa ra ia tātou, Claude, ʻua ineine ānei ʻoe i te pūpū hōʻē o tā ʻoe mau tamariʻi nō te faʻaora i te tahi? Manaʻo ʻoe i te paha, Claude. ʻO vau ʻaita e maraʻa ia. Te Atua, ʻaita te Atua. ʻUa ineine te Atua, ʻua hōroʻa roa mai te Atua, e ʻua faʻatupu roa te Atua. Nō te mea te reira anaʻe te rāveʻa e nehenehe e tātou e riro faʻahou ei mau tamariʻi tāvai nā te Atua. Te tumu ïa te Atua i faʻatupu ai terā aroha. Noa atu terā miʻomiʻo tā te hara i faʻatupu, i mua i te aro o te Atua, ʻua aroha te Atua ia tātou i te hōʻē aroha. Noa atu i mua i te hiʻoraʻa o te taʻata ē, ʻaita tō ʻoe parau maitaʻi i mua i te Atua, ʻia fāriʻi ʻoe i te Atua, e tāmā te Atua i tā tātou hara. Mai te mea ra ē, e riro atu ra ia tātou mai te ona ra ia te huru, tāmāhia te toto moʻa o tō tātou Fatu. E te reira te manaʻo, Claude, nā, ʻia hoʻi mai ra tāua i roto i terā parau ē, i tā ʻoe taiʻo ihora i roto i te pene 14, i te ʻīrava 5, i te ʻīrava 25, te taeaʻe Claude, te reira atoʻa te mea e au ia tātou i haʻapaʻo, nō te mea i roto i te ʻōmuaraʻa o te manaʻo, eʻita te Atua e au te mau feiā hupehupe. Te piti, te manaʻo, e au ia tātou ʻia tīaʻau maitaʻi i tā tātou mau faufaʻa. E te toru o te manaʻo, terā paʻi e parau ē, soyons honnêtes. ʻEiaha tātou e ʻī i te taʻata, ʻeiaha tātou e tāviri i te taʻata. E te mea ïa tā te Atua e hinaʻaro ra e parau ia tātou, soyons un témoin véridique. Hōʻē mau feiā parau, mau feiā, e pana paʻi e parau, mau feiā tiʻaraʻa maitaʻi. E nō reira te rahiraʻa o te fifi i roto i te ora o te ʻĒtārētia. Te taʻata i ʻore e haere mai i roto i te ʻĒtārētia. Nō te mea tē hōroʻa ra tātou hōʻē hiʻoraʻa ʻino. E nā ʻō mai hoʻi te taʻata, e terā ïa te hōhoʻa o terā mau taʻata. Tē taʻa ra ia tātou, tē faʻaitoito ra te parau a te Atua ia tātou ē, soyons honnêtes, véridiques. E au ia tātou i hōroʻa i te hōʻē hiʻoraʻa maitaʻi. Terā ïa parau tā Ietu i parau ra ē, ʻoutou te māramarama o teie nei ao, ʻoutou te miti o teie nei ao. ʻIa teitei te miti, e faʻaruʻe i tā ʻaʻahi ïa, terā ïa tō tātou ïa mau huru. Nō reira, mea fifi roa, Claude, ā? E fifi roa i roto, e huru terā tā te Atua e hinaʻaro ra e parau ia tātou ē, ʻia vaihi tātou, e oraraʻa nō tātou i te mau mahana atoʻa. E te maha o te manaʻo, terā ïa parau ē, n'opprimez pas les pauvres, ʻeiaha tātou e faʻatītī i te mau feiā riʻiriʻi, Ana. Tē haere tātou e tārahu te mau taʻata haere mai i te rave i te ʻohipa nā tātou, e ʻaufau na tātou hōʻē moni ʻino roa. ʻAita te Atua e au, soyez miséricordieux. E au tātou ʻia faʻaʻite i te aroha i terā mau taʻata. Te tahi mau taime e faʻaroʻo na vau i te mau taʻata e parau, ʻaita. Terā mea moni ʻino roa tā mātou. Mea rahi. Mea rahi, ā. Te ʻohipa ʻia tupu ra i roto i tō tātou oraraʻa i teie mahana, ʻeiaha tātou nā ʻō. ʻEiaha tātou nā ʻō te taʻata e riro ei haʻatītīraʻa nā tātou. ʻAita e tītī faʻahou i mua i te Atua. ʻUa riro tātou ei taʻata hōʻē ā faito, hōʻē ā maitaʻi. Terā ïa parau ē, l'honnêteté, te parau-tiʻa, te tiʻaraʻa maitaʻi tō tātou, e ʻoi tātou ʻia haʻapaʻo maitaʻi, e tā te haʻapiʻiraʻa Pīpīria e haʻapiʻi ra ia tātou i teie poʻipoʻi, i roto i te huru o te aroha e te parau-tiʻa o te Atua, te taeaʻe Claude. Māuruuru, ā. I roto paʻi i te Māteri pene 29 i te ʻīrava 7, ʻia nehenehe paʻi tātou ʻia ʻore ʻia faʻatītī, hāmani ʻino te feiā riʻiriʻi, e tē hōroʻa mai nei ʻo Toromona ia tātou te tahi haʻapiʻiraʻa. I roto i te Māteri pene 29, te ʻīrava 7, à la Proverbes chapitre 29, verset 7, e tē nā ʻō ra teie ʻīrava, Proverbes chapitre 29, verset 7. Tē nā ʻō ra teie ʻīrava ē, tē faʻaarahia mai ra niuniu tā tāua. Allô? Allô? Oui, bonjour mon frère Claude. ʻIa ora na. Et bonjour pasteur Paul. ʻIa ora na, Walter. Ouais, et pardon, hein, de vous couper la parole. Non, non, vas-y. Vas-y. Ouais, ouais, dans notre verset, ben, à mémoriser, il y a une partie, ben, qui dit : « Arrachez-les à la main des méchants. » Enfin, je parle, ben, pour les quelques membres de ma famille qui sont indifférents vers la parole de Dieu. Hein, il y a même une personne qui m'a fait ramener la Bible que je lui ai offerte. C'est triste, hein. Et puis, ben, on sait que, hein, les membres de notre famille marchent dans les ténèbres, quoi. Maintenant, dans mes prières, ben, je supplie, hein, notre Père Dieu de les arracher à l'emprise du mal et de tout ce qui les retient éloignés de Dieu. Et nous savons aussi que le temps est court et la vie aussi. Comment on peut encourager tous ceux ou celles qui œuvrent dans la difficulté de rassembler leur famille ? Voilà, voilà un peu ma question. Merci. Māuruuru taeaʻe nō teie uiraʻa. ʻOrometua. E aha te tahi manaʻo tō ʻoe i mua i teie manaʻo tō te taeaʻe, nō niʻa iho i te ʻīrava 3 e te 4, te Taramo 82. E parau mau roa hoʻi, i roto paʻi i teie manaʻo tāna e parau ra, ʻua ʻimi ʻōna i te rāveʻa. Te ʻohipa tāna i rave, ʻua tano. Teie rā, e te reira te mea e au tātou i māramarama, nō te mea ʻua hōroʻa mai te Atua i te tiʻamāraʻa i roto i terā taʻata e te māʻitiraʻa. ʻUa rave ʻōna i tāna faʻaotiraʻa, tāna tuhaʻa, ʻaita rātou i fāriʻi mai, hōʻē noa mea e au tātou i rave, te tuʻuraʻa ia rātou i roto i tā tātou mau pure. E ani i te Atua, nā te Atua e tātara i te reira ʻōputa. I mua i terā mau mea, mea veve tātou, ʻia, mea veve, mea, ʻaita tō tātou e mana, ʻaita tō tātou e pūai. E pure, manaʻo anaʻe vau Claude, mai te peu e tūraʻi faʻahou i mua, haʻapae te māʻa nō rātou, e faʻatupu te Atua i te reira. Nō reira, e te reira hoʻi, nō reira Ietu e parau ē, e ririhia mai ʻoutou nō tōʻu nei ra iʻoa. Nō reira, eʻita atoʻa te taʻata e nehenehe e fāriʻi ʻōhie noa teie mau manaʻo, teie mau parau, teie mau ʻohipa tā tātou e faʻatupu ra nō tātou, tē vai ra hoʻi ia te manaʻonaʻoraʻa, terā rā e tē vai ra te rāveʻa pūai a te Atua. E te rāveʻa pūai tā te Atua e hōroʻa mai ia tātou, e pure ia nō rātou. E nehenehe tātou e haʻapae te māʻa, haʻapae te māʻa nō rātou. E ʻite tātou e ʻiriti hoʻi te Atua i te ʻūputa nō te reira rāveʻa tā te Atua e hōroʻa mai nō tātou. ʻEiaha rā tātou nā roto i tō tātou pūai. Pūai. Faʻaʻite rā ia rātou i tō tātou aroha ia rātou. Voilà. Māuruuru, ā? Hoʻi mai tāua i niʻa iho i tā tāua ʻīrava 7, te Māteri pene 29, à la Proverbes chapitre 29, verset 7, ā? E nā ʻō ra paʻi teie ʻīrava ē, e haʻapaʻo te taʻata parau-tiʻa ra i tā te taʻata riʻi ra parau, e ʻore rā te taʻata ʻino ra e ʻite noa atu i te reira. Tē vai nei te mau taʻo i roto i teie ʻīrava nei, tē vai ra te parau-tiʻa, tē vai ra te parau, tē vai ra te taʻata ʻino, e te ʻite. ʻEre? I roto i te reo farāni, tē faʻahitihia ra te parau nō niʻa iho, le juste. hein, le droit, le méchant et l'intelligence. E aha te tahi mea tā tāua e nehenehe e faʻahiti i mua i teie nau taʻo nei, ʻia nehenehe paʻi teie nau taʻo e tauturu ia tātou i roto i tō tātou oraraʻa mai tā tāua i faʻahiti ʻāruʻe ra, ʻua hōroʻa mai te Atua i te rāveʻa ia tātou, ʻia nehenehe ʻia tiʻaʻau maitaʻi te parau nō te oraraʻa i te mau mahana atoʻa. E, ʻia hoʻi nei tāua i roto i te parau, ʻoe paʻi te mau feiā parau-tiʻa e parauhia ra ʻō nei. ʻIa hoʻi nei tātou i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa i te parau a te Atua, terā ia mau feiā itoito. E ui paʻi ia tāua, nō te aha paʻi rātou i maitaʻi ai, nō tō rātou ia itoito, e terā mau feiā veve e parauhia ra, nō te aha rātou i veve noa ai, nō tō rātou ia hupehupe. Nō reira e haʻapiʻiraʻa anaʻe tō roto, terā ia taʻata itoito, e ʻite ʻōna ē, e ʻite paʻi terā taʻata itoito ē, nō te aha paʻi rātou e fifi noa ai mai terā, nō tō rātou ia hupehupe. E ʻere ānei, e ʻia hoʻi nei tātou i terā parau ē, le méchant ne comprend pas la science. ʻAita paʻi te vai ra paʻi ʻere te ʻite i roto i te parau. E aha ia tōna auraʻa, e au tātou e haere haʻapiʻi, faʻaitoito ia rātou, paraparau ia rātou, faʻatupu, arataʻiraʻa ia rātou, te hōroʻaraʻa i te mau mōhiʻa, ʻia nehenehe rātou ʻia maitaʻi atoʻa. E te reira te manaʻo, Claude, ʻia faʻaea nei tātou, tāua noa i roto i tā tātou tumu parau i teie poʻipoʻi, roto i te arataʻiraʻa manaʻo. E nō reira vau e parau ē, teie mau feiā parau-tiʻa e parauhia ra i ʻō nei, terā ia mau feiā itoito. ʻO tei tāvini maitaʻi i roto i te parau o tō rātou oraraʻa ʻua maitaʻi. E terā mau feiā veve e parauhia ra, terā ia mau feiā hupehupe. Manaʻo noa rātou e topa noa mai mai terā, e ʻere. E terā parau ē, e aha te mea e au ia tātou ʻia rave, haʻapiʻi ia rātou, haʻapiʻi, haʻapiʻi ia rātou, e nāfea rā tātou i te tiʻaʻau o tō tātou oraraʻa. Te taeaʻe Claude. Te reira i tāʻu faʻahororaʻa manaʻo, i roto faʻaea noa hoʻi i roto i tā tātou tumu parau, te taeaʻe Claude. Teie nei, ʻorometua, e aha te taʻa-ʻē-raʻa e vai ra i roto i te parau-tiʻa e te taʻata ʻino? E aha te tahi manaʻo tōʻou? Teie nei, hoʻi nei tātou i roto i te parau o te parau-tiʻa, roto paʻi i te tātaraʻa a te Pīpīria, ʻia parau anaʻe te mau feiā parau-tiʻa, te mau feiā terā ʻo tē haʻapaʻo i te hinaʻaro o te Atua. E terā mau feiā, mau feiā ʻino, mau feiā terā tei ʻore e fāriʻi i te Atua. Mea ʻōhie maitaʻi tātou i te reira parau, Claude. Teie nei, ʻorometua, ʻia au i teie nā taʻo e piti tā ʻoe e tātara maitaʻi mai na, i roto paʻi te manaʻo o Pauro i te Torinetia 2, pene 8, i te ʻīrava 13 e 14. Alors, 2 Corinthiens chapitre 8, versets 13 et 14. ʻEre? E hiʻo mai tāua, nō te mea mea faufaʻa rahi roa teie manaʻo tā Pauro i faʻahiti nei, ā? Tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻeiaha hoʻi ʻia māmā te tahi pae, e ʻia teimaha ʻoutou, e ʻia faito rā, e ʻia riro tā ʻoutou taoʻa rahi e turu atu i tō rātou veve i teie nei, e ʻia turu mai rātou ia ʻoutou i tā rātou taoʻa ʻia rahi i tōna atu mahana ʻia faito. Roa paʻi tāua te faito, ʻorometua. ʻEre? ʻIa nehenehe paʻi, parau paʻi tāua terā mea, te faito ʻoia hoʻi te égalité. Ei faitoraʻa. Ei faitoraʻa. ʻEre? Teie nei, ʻia nehenehe paʻi, i roto i tō tāua oraraʻa, mai tā tāua e faʻahiti ʻāruʻe ra, te parau paʻi nō niʻa iho i te ʻaufauʻraʻa i te hora ʻohipa, te feiā riʻiriʻi, ʻere, feiā rave ʻohipa, teie nei, ʻia maitaʻi paʻi te hōʻē taiete. Nō vai ia te tumu? ʻIa maitaʻi terā taiete. Nō te feiā rave ʻohipa, ʻere? Mai te peu maraʻa i te moni, chiffre d'affaires tā tātou e parau ra. Teie nei, maraʻa ana, nō te feiā rave ʻohipa. Nō te itoito. Teie nei, nō te itoito te feiā rave ʻohipa. Teie nei, ʻo vai terā e fānaʻo ra, te fatu ʻohipa noa terā e fānaʻo ra. Te paoti. E, te paoti, ʻāreʻa te taʻata rave ʻohipa ra, tei raro roa tāna moni. ʻUa tano ānei terā faito, ʻia au paʻi te manaʻo tā Pauro e hōroʻa mai nei. ʻEre, l'égalité, te ʻaifaitoraʻa, i roto i te oraraʻa o tō te nūnaʻa i teie mahana. ʻIa ʻore paʻi ʻia ʻitehia, ʻaita e parau ra, e tīnei roa te oraraʻa veve, ʻere? ʻIa nehenehe rā, ʻia tiʻaʻau maitaʻi nō te mea, mea faufaʻa terā manaʻo. ʻEre? ʻOrometua. E parau mau roa, Claude, terā tā ʻoe e parau ra, te oraraʻa terā o tō tātou ao i teie mahana. Te reira tōna oraraʻa, ā? Mea i haere nei tātou i roto i te parau a te Atua, mea taʻa ʻē i te parau a te Atua, ā? E fakatari paʻi ia Claude, nā ʻō paʻi ʻoe te parau ē, terā paʻi taʻata e 50 matahiti ʻōna i roto i te ʻĒtārētia i tōna mau pāpū noa ra e tae atu i te hopeʻa. E terā taʻata, nō hōʻē noa matahiti ʻōna i roto i te ʻĒtārētia. Te tomoraʻa mai. Te tomoraʻa mai, te hoʻiraʻa mai, haereraʻa i roto i te pātireia, hōʻē ā tā rāua faito. Te Atua terā, ʻaita e rē mātāmua, ʻaita e rē piti, hōʻē ā faito. ʻUa hōroʻa Ietu te parabole nō niʻa iho i terā haʻapiʻiraʻa. Ā, hōʻē ā faito, ʻaita e rē mātāmua, ʻaita e rē piti, hōʻē ā faito. Tō tātou oraraʻa i teie mahana, mea taʻa ʻē tōna parau. E oraraʻa tāpihoʻo tā tātou e ora nei i teie mahana. ʻAita tātou e nehenehe e haere. Teie nei, mai tā ʻoe hoʻi e parau ra, terā te oraraʻa o teie nei ao. Teie nei, nā hea tāua i te faʻatītīʻaifaro i te reira faʻanahoraʻa, mea fifi roa, ā? Fakatau paʻi ia, i te reira manaʻo, e Claude, tē vai ra paʻi te tahi puta tāʻu i taiʻo. E puta teie e pāpaʻihia e te hōʻē pātaro. E tōna oraraʻa nā mua aʻe nei, mai terā hoʻi ia tā ʻoe e parau ra. E ʻua tae i te hōʻē taime ʻua tere tāna taiete. E ʻua maraʻa roa hōʻē faito, faito maitaʻi roa. Nō tōna ʻoaʻoa, e aha te ʻohipa tāna i rave? E ʻua faʻaoti ʻōna hōʻē faʻaotiraʻa ē, tāna moni tahua, tāna moni e fānaʻo nei, te moni atoʻa ia tāna i tuʻu nō tāna mau raveraʻa, nō tāna mau raveraʻa. Tē taʻa ra ia tātou i te ʻāʻau maitaʻi paʻi o te taʻata. ʻĀʻau maitaʻi paʻi ia. E ʻere te huru o te taʻata mai terā, e ʻere paʻi te huru o te mau paoti mai terā tō rātou oraraʻa, mai terā tā rātou hiʻoraʻa. Teie rā taʻata, tē parau ra paʻi ʻōna ē, mai te peu ʻua maitaʻi tāna taiete, maoti ʻōna atoʻa te tahi, terā rā, haʻamāuruuru atoʻa ʻōna i tāna mau rave ʻohipa, nō te mea ʻo rātou atoʻa te tumu i tae i tāna taiete i roto i terā faʻanahoraʻa. E aha te ʻohipa o tei tupu, nō te mea te taʻata, e teretitiano te taʻata. E nō te mea hoʻi ē terā tāna e parau, taiʻoraʻa ʻōna i te parau a te Atua, putapū roa ʻōna. Terā paʻi tāna e taiʻo ra, te taʻata hōroʻa, taʻata ʻāʻau hōroʻa, taʻata haʻamaitaʻihia te reira i te Atua. E roto i terā conception, e roto i terā feruriraʻa tōna, manaʻo, e te mahana tē tupu noa ra tāna ʻĒtārētia, tē maraʻa noa ra, e hau roa atu i te reira te taeaʻe Claude, faʻahoʻi atoʻa ʻōna i te tū tāna tuhaʻa ʻahuru. Tē taʻa ra ia tāua i terā, faʻahoʻi atoʻa paʻi ʻōna i te tuhaʻa a te Atua, niniʻi faʻahou mai te Atua i te maitaʻi. E tē taʻa ra ia tātou i te ora, ʻia ora anaʻe tātou i terā maitaʻi, terā ia tā tāua e parau ra, eʻita te hotu, eʻita tā tātou ʻāpoʻopope e pau. E ʻī noa mai te ʻāpoʻopope, e pihaʻa noa mai ʻōna, pihaʻa noa mai, nō te aha, nō te aha, nō te mea ʻo te Atua paʻi te fatu o terā pihaʻa, o terā puna pape, ā? Haere noa mai, haere noa mai, haere noa mai. E terā, ʻia ora tātou i terā oraraʻa taeaʻe Claude, manaʻo anaʻe vau ē, eʻita te Atua e fatu, aleluia, ā? Voilà, aleluia, terā ia parau ē, mata na te ʻimi i te pātireia, i te ʻohipa ia tāna i rave ra. ʻUa tuʻu ʻōna i te Atua nā mua roa, e ʻua vaiiho ʻōna i te Atua, ʻua tuʻu mai ʻoia i te Atua te mau taʻata, nō te turu maitaʻiraʻa ia i tāna ʻohipa, homme de confiance, mai tā tātou e paraparau ra, roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati. Tō Tāvita paʻi māʻitiraʻa i te mau rave ʻohipa i pīhaʻi iho iāna, ʻaita ʻōna e māʻiti hānau te huru o te taʻata. Terā rā mau taʻata itoito, tiʻaturihia. E, mau māʻiti ʻōna. Voilà. Nō reira tāna taiete maitaʻi atoʻa e Claude. E ʻia ora tātou i terā oraraʻa, manaʻo anaʻe vau ē, eʻita tā tātou ʻāpoʻopope e pāpaʻu. E ʻī noa mai ʻōna, te marō, e ʻī noa mai ʻōna te taeaʻe Claude. E, nuʻu tāua i mua, nō te mea, mea iti roa te mea e toe ra ia tāua. I roto i te pene 15, i te ʻīrava 15, e te ʻīrava 16, Proverbes chapitre 15, verset 15 et 16. E hinaʻaro ʻia taiʻo te nau ʻīrava e piti, nā roto i te reo farāni nā mua. Teie nei, Proverbes chapitre 15, verset 15 et 16, hein. Tē nā ʻō ra paʻi nā roto i te reo farāni, tous les jours du malheureux sont mauvais, mais le cœur content est un festin perpétuel. ʻĪrava 16, tē nā ʻō ra, mieux vaut peu avec la crainte de l'Éternel qu'un grand trésor avec le trouble. Teie nei, e taiʻo tāua nā roto i tō tāua reo, tō tātou reo, tē nā ʻō ra, e mahana ʻino anaʻe tō te taʻata maʻi ra, ʻāreʻa te ʻāʻau ra, e fānaʻo rahi ia tōna, e tē nā ʻō ra te ʻīrava 16 ē. Iti noa iho tāna mau te mataʻu ā ia Iehova ra, e maitaʻi aʻe ia i te taoʻa rahi roa mā te haohao. ʻEre? E haʻapiʻiraʻa rahi teie, e? ʻOrometua. E haʻapiʻiraʻa nehenehe roa teie, Claude, nō tātou i teie poʻipoʻi, ā. Mai tā ʻoe faʻahiti ra, e aha paʻi tātou tītau e te mau maitaʻi o tō teie ao, ʻere? E, ʻua hōroʻa mai te Atua i te mau maitaʻi i te mau mahana atoʻa. E mea nehenehe roa tā tātou parau i tā ʻoe, mea hōʻē terā, te parau faʻahou roa e mau haʻapiʻiraʻa anaʻe teie tā Toromona e haʻapiʻi ra ia tātou i teie poʻipoʻi. E tē taʻa ra ia tātou, ʻua tae atoʻa Toromona i te hōʻē taime i niʻa i tōna tiʻaraʻa ariʻi, e parau paʻi tātou e ariʻi moni roa teie. tā te Atua i haʻamaitaʻi. Tāna i ani, tā te Atua i parau ia Toromona, ani mai te mea tā ʻoe e hinaʻaro. ʻAita Toromona i ani e monihia ʻōna. ʻUa ani rā Toromona i te Atua i te paʻari, e te ʻite nō te arataʻiraʻa i te nūnaʻa. I muri mai te reira, ʻua haʻamaitaʻi mai te Atua. E ʻite tātou ʻo Toromona, ʻua ora ʻōna i te hōʻē oraraʻa ariʻi. E ariʻi nā tātou, nā te taʻata e haere mai tāvini ia tātou. Hōpoi mai te taʻata i te moni nā tātou, ʻua tae te hōʻē taime o tōna oraraʻa, ʻua ʻite ʻōna i tāna faufaʻa, ʻaita tōna e faufaʻaraʻa. Nō te mea tē piri atu ra ʻōna i te parau o te pohe. Nō reira ʻōna e pāpaʻi ia tātou i teie mahana, mea maitaʻi i te mataʻu i te Atua, i fānaʻo ʻoe e hia rahiraʻa miria i roto i tō ʻoe oraraʻa, nō reira tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati i parau ra ē, soyez heureux avec ce que tu as. ʻIa ʻoaʻoa tātou i te mea tā tātou e vai nei. Mai te peu ē, nous sommes des gourmands, mau feiā upoʻou, nā feiā upoʻou nui tāmaʻa, e puʻu nei nā tātou, ʻeita tātou e māuruuru noa. E hara te mua i te Atua. ʻEita paʻi tātou e māuruuru, hinaʻaro noa, hinaʻaro noa, hinaʻaro noa, hinaʻaro noa, hinaʻaro noa tātou. E te fifi o te taʻata i teie mahana. Te fifi o te taʻata i teie mahana. ʻUa tae mai terā, manava i teie mahana. Mai te peu ē, terā tā te Atua e hōroʻa mai, māuruuru i te Atua. E i roto rā i tā tātou parau, mea hau aʻe ia i terā taʻata tē mataʻu i te Atua, i terā taʻata tē vai ra tāna haʻaputuraʻa moni. Tē haʻamanaʻo ra tātou i teie taʻata moni, nā ʻō ra ʻōna i tōna vārua ē, tāʻu vārua ē, ʻaita tāua e haʻapeʻapeʻa faʻahou, tē vai ra tā tāua faufaʻa. Nā ʻō ra ia Ietu i te parau, auē hoʻi ʻoe i te taʻata maʻamaʻa ē. ʻAore ʻoe i ʻite i teie mahana e tiʻihia mai tō ʻoe ora. Tē taʻa ra ia tātou, ʻia tiʻihia mai tō tātou ora i teie mahana, terā faufaʻa nā vai e fānaʻo, nā te tahi e fānaʻo. Nō reira, voilà. E mai te peu ʻua rahi roa tā tātou faufaʻa, tauturu tō tātou taʻata tupu, hōroʻa nō te hinaʻaro o te Atua, ʻaore rā tauturu te faʻanahoraʻa a te Atua, tā tāua e parau ra te tuhaʻa ʻahuru a te Atua, e te reira te faʻanahoraʻa a te Atua. Tuhaʻa ʻahuru e te ō. E te ō, nō te tūraʻiraʻa ia te ʻohipa a te Atua, ʻia nehenehe tāna ʻevanelia ʻia poro haerehia, mai te rātio tā tātou. Nō reira, e anihia te faufaʻa nō te tautururaʻa, ʻia nehenehe te mau taʻata atoʻa i Pōrīnetia farāni nei ʻia faʻaroʻo i teie mau parau. Tē vai ra te mau motu ʻaita teie rātio e tae i ʻō, nō te mea tē vai ra te fifi faufaʻa. Teie nei, ʻoutou mai te peu tē vai ra terā ʻāʻau hinaʻaro e tauturu ʻia faʻaroʻo atoʻa rātou i terā mau parau. Tē tītau atoʻa ra te Atua ia tātou ʻia tauturu. Tauturu i roto i tāna mau faʻanahoraʻa o te pororaʻa i te ʻevanelia. Nō reira, e te reira te mea e au ia tātou ʻia māramarama, nō te mea e haʻaputu noa anaʻe tātou i tā tātou taoʻa. E tae atu ʻoe i te mea i te pau ʻahu ia tātou. E riro ʻōna i te parau ē, ʻaita, ʻaita tāua e haʻapeʻapeʻa ʻahu, on a tout à la maison, ʻaita, ʻaita, tē parau ra Ietu ē, auē hoʻi ʻoe i te taʻata maʻamaʻa. ʻAita ʻoe i ʻite, tē taʻa ra ia tātou, tē ʻō ra paʻi ʻoe i te hōʻē, i teie hepetoma, te hōʻē paʻi parau i faʻataehia nō teie paʻi taʻata ʻo Steve Jobs. Steve Jobs, ʻoia te taʻata ʻaravihi roa tē nāna e haʻamau teie marque Apple, tā tātou e parau ra. E tē parau ra paʻi ʻōna, tē tae paʻi ʻōna e ʻoaʻoa e faufaʻa tāna. ʻAita, nehenehe ʻōna e, mai te peu ē tei ʻō nei ʻōna Tahiti Faʻaea, nehenehe ʻōna te mahana haere, hinaʻaro e inu i te tī, hoʻaraʻa parau nō te, hinaʻaro ʻōna e inu i te tī haere i Paris, nehenehe ʻōna e haere, nō te haere noa e inu i tāna tī hoʻi faʻahou mai, e moni. E tē parau ra paʻi ʻōna i te taime ʻōna roʻohia i te maʻi, tārava noa ai ʻōna i niʻa iho i te maʻi. E tōna ia ʻiteraʻa i tāna faufaʻa. Mea faufaʻa ʻore i te tāna faufaʻa e faʻaora iāna i tōna maʻi. Tē taʻa ra ia tātou. Haʻapiʻiraʻa tō roto i teie parau nō tātou. Tōna auraʻa, faʻaineine ia tātou nō te pātireia, e te reira te faufaʻa rahi roa, ā, te reira te mea maitaʻi nō tātou. E tē parau ra teie taʻata moni nō te mea tē vai ra hoʻi tāna faufaʻa, taʻata moni teie, ā. E tē parau ra ʻōna i roto i te taime ʻōna tārava noa ai ʻōna i niʻa i tōna maʻi, raʻi maʻi. Tōna raʻi. Nā ʻō ra ʻōna ʻaita tāna faufaʻa e nehenehe e tauturu iāna e faʻaora iāna i tōna maʻi. ʻAita, haʻapiʻiraʻa ia teie nō tātou, tā tātou atoʻa ia parau i teie mahana. Mea maitaʻi e tātou i te mataʻu i te Atua, te mataʻu i te Atua, te here i te Atua. Nō te mea, nō vaivai aʻe noa ā tātou i roto i teie nei ao. E mea, e parau paʻi tātou e rātere noa tātou i roto i teie nei ao. ʻAita tātou i ʻite e aha te taime tātou e tiʻihia mai ai. E te pae hopeʻaraʻa o tō tātou oraraʻa, terā ia tā tāua e parau ra e Claude, piti mētera, hōʻē mētera, terā te hopeʻaraʻa o tō tāua oraraʻa i teie mahana. Tā te Atua e parau ra tē vai ra te ora i muri mai i te parau o te pohe. E te reira te faufaʻa, te reira te mea tā tātou e au ʻia rave, te taeaʻe Claude, ʻia ʻimi i te faufaʻa a te Atua, ʻia ʻimi ia Ietu, te reira te faufaʻa rahi, te au nō tātou, te taeaʻe Claude. Nei, nō te puʻohuraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei, ā? E haere tāua e hiʻo, e aha rā tā Toromona faʻahiti i te Māteri i te pene 30, i te ʻīrava 7, e tae atu i te ʻīrava 9, i muri aʻe tō tāua taiʻoraʻa i teie nau ʻīrava e toru, e hiʻo mai tāua i te ʻīrava 8 te faufaʻa e vai ra i roto. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 7 ē, E piti aʻu mea hinaʻaro iā ʻoe, e te Atua ē, tē ora nei au ra, ʻeiaha ʻoe e tāpeʻa i te reira iāʻu. ʻĪrava 8, e faʻataʻa ʻē atu ʻoe i te parau faufaʻa ʻore e te haʻavare iāʻu nei, ʻeiaha e tuʻuhia mai te veve e te taoʻa rahi iāʻu nei, e faʻaʻamu mai ʻoe iāʻu i te māʻa e au iāʻu ra. ʻĪrava 9, ʻo te ʻī noa hoʻi au ē ʻua huna ihora vau iā ʻoe, ʻo te parau hoʻi au ē, ʻo vai e Iehova. E ʻo te veve hoʻi au ē ʻua ʻeiā ihora vau, e ʻua ʻāpiti noa atu vau i te iʻoa o taʻu Atua i te parau haʻavare ra. Mea fifi roa, ʻorometua, i terā mau manaʻo tā tāua i hōroʻa i rāveʻa nei, ʻere, ʻaita tātou e peʻe i tō tātou Atua, e peʻe i te hinaʻaro o tō tātou Atua, teie i te mau fifi e fārereihia e tātou i tō tātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa. Te tahi manaʻo pūʻohu tō ʻoe, ʻorometua, i niʻa iho i tā tāua haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei, tē nā ʻō ra paʻi ē, te aroha hāmani maitaʻi nō te feiā riʻiriʻi. E Claude, terā ʻīrava tā ʻoe i taiʻo ihora nō tātou, taiʻo noa ē ʻoe, i te ʻimi ra paʻi ʻoe i te tahi ʻīrava paʻi ia nō te mea ʻua, tē vai ra paʻi te mea tē ō mai i roto i te feruriraʻa, e taiʻo nei paʻi ʻoe terā i roto i te ʻīrava 7, hōʻē noa, e piti noa mea tāʻu e ani iā ʻoe, te Atua. ʻEiaha ʻoe e pātoʻi mai i te reira, nā mua vau e pohe. Faʻatea ʻē ʻoe iāʻu i te parau haʻavare. E? ʻEiaha ʻoe e hōroʻa mai ʻia moni-roa-hia vau, ʻaore rā ʻia veve-roa-hia vau, ʻia tano noa ra. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, ʻaita paʻi ʻo Toromona i ani ē, inaha hoʻi ʻua niʻiniʻi mai hoʻi te Atua i te faufaʻa rahi i roto ia Toromona, taʻata moni teie, e ariʻi teie. Te vāhi faʻahiahia ra te parau ra paʻi e faʻatea ʻē ʻoe iāʻu i te mau ʻino atoʻa. Mai te ʻoe Claude, mai te peu e nehenehe tāua e taiʻo i roto i teie Māteri i te pene 6. Māteri i te pene 6, ʻīrava 16. Māteri i te pene 6, ʻīrava 16. Haere mai i raro. E te reira tā tātou e au i ani i te Atua. Proverbes chapitre 6, verset 16. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 16 ē, teie nā parau e ono rā tā Iehova e riri nei. E riri nei. E te hitu hoʻi e mea faufau atoʻa ia nāna. ʻĪrava 17, ʻo te mata teitei, te arero haʻavare, e te rima i maniʻi ai i te toto hara ʻore ra. 18, ʻo te ʻāʻau i ʻōpua i te parau ʻino ra, e te ʻāvae e horo ʻoiʻoi e rave i te ʻino. 19, te ʻite haʻavare, e parau i te parau haʻavare, e ʻo te faʻatupu i te mārō i roto i te mau taeaʻe ra. ʻĪrava 20, e mau maitaʻi e taʻu tamaiti, e te parau a tō metua tāne, ʻeiaha e faʻaruʻe i te ao a tō metua vahine ra. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei Claude, e hitu atoʻa rā mea i tā te Atua e au. Te mea ia tā Toromona i parau ra i roto i terā ʻīrava 30. Langue mensongère. Terā pene 30. Terā pene 30. Terā. Manaʻo nei vau ē, te reira te manaʻo e pūʻohu ia tātou i teie mahana, te taeaʻe Claude. I roto i tā tātou pure e ani i te Atua e faʻatea ʻē ia tātou i roto i terā huru. Te mea i tā Tāvita e ani. E ani. Faʻatea ʻē iāna i roto i terā huru. Hōʻē atoʻa ia tātou. E ani i te Atua, e te Atua, faʻatea ʻē ia tātou i roto i terā mau huru. Nō te mea e arataʻi te reira mau huru ia tātou i roto i te pohe mure ʻore. I roto i tā tātou pure e ani i te Atua, faʻatea ʻē ia tātou i te hara, tīnai i te hara, faʻaruʻe i te hara, ʻia ʻore tātou ʻia pohe i te pohe mure ʻore. Terā tā tātou pure, nō reira i roto i teie Taramo 90 tāʻu i taiʻo iho nei, i roto paʻi i te pure a Mōte, ā. Te parau ra paʻi Mōte, ʻia taiʻo anaʻe tātou i roto i terā Taramo 90, haʻapiʻi mai ʻoe ia mātou e te Atua i te taiʻo maitaʻi i tō mātou puʻe mahana i te oraraʻa nei. ʻUa ani te Atua, ʻua ani Mōte i te Atua. Nō te mea ʻaita Mōte hinaʻaro ʻia topa ʻōna i roto i te hara. ʻAita te Atua, ʻaita Mōte hinaʻaro ʻia ora ʻōna i roto i terā ʻino. ʻA tahi. Te piti i roto i te aniraʻa a Tāvita, te parau ra e te Atua, ʻeiaha atoʻa ʻoe e veve roa, ʻeiaha atoʻa ʻoe e moni roa, tano noa ra, faito noa te Atua. ʻIa ʻoaʻoa noa ʻoe i roto i tōʻu oraraʻa. Voilà. Mai te peu te reira tō tātou manaʻo, Haere tātou i mua. Tere tātou i roto i tō tātou oraraʻa. E te reira te mea e au ia tātou e rave. Terā ia manaʻo ē, que tu sois riche ou pauvre, ne te détourne pas de Dieu. Moni noa ai ʻoe, ʻaore rā vevehia ʻoe, ʻeiaha e faʻaruʻe i te Atua. ʻEiaha e faʻaruʻe i te Atua, ʻia mau pāpū tātou i roto i te ʻaroraʻa, i roto i tō tātou ʻatiraʻa i roto i te Atua. E parau ra te Atua i roto i tā tātou pure, te Atua, nā ʻoe e arataʻi i tōʻu oraraʻa. ʻIa nehenehe vau ʻia ʻīhia i te mana o te Vārua Maitaʻi. E ʻia nehenehe vau e faʻatupu i tō ʻoe hinaʻaro, Claude. Te reira i tōʻu manaʻo nō te pūʻohuraʻa i tā tātou parau nō teie poʻipoʻi, Claude. Māuruuru ʻorometua nō teie manaʻo pūʻohu tā tātou haʻapiʻiraʻa, terā hoa here mā. ʻUa tae tātou te hopeʻaraʻa o tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei, e haʻamāuruuru tātou i tō tātou Atua nō teie mau maitaʻi ʻo tei niʻiniʻihia mai mai roto atu teie haʻapiʻiraʻa nō te hepetoma, e tātou i te mahana ʻia nehenehe tātou ʻia tātahi atoʻa, mai te aniraʻa a Tāvita, mai te ariʻi ʻo Toromona, ʻia nehenehe e tātou ʻia ʻore ʻia mataʻi i tō tātou mau taʻata tupu, te ora hoʻi te fifi, ʻia nehenehe rātou atoʻa ʻia tauturuhia i roto i tō rātou ʻere. E te mea mātāmua rā, te mau hoa here, e tuʻu tātou i te mau mea atoʻa i roto i te rima o tō tātou Atua, e nāna e arataʻi ia tātou i te mau mahana atoʻa. Terā ia tā tātou faʻanahoraʻa i te poʻipoʻi, ʻia maitaʻi tātou i te hopeʻa o te hepetoma, e faʻaineine tātou nō teie mahana tāpati, tē fātata mai nei i te piri ia tātou, e tomo tātou e tō tātou Atua i roto i tōna mahana, e ʻia nehenehe tātou ʻia ʻārue, e ʻia haʻamaitaʻi i tō tātou Atua. E ʻōpani tātou i teie haʻapiʻiraʻa, nā te pure atu tō tātou ʻorometua. Pure tātou i te Atua. ʻOia mau tō mātou Metua maitaʻi ra. Māuruuru faʻahou ā ʻo ʻoe i arataʻi mai ia mātou i roto i tā ʻoe parau. Teie parau tei tauturu faʻahou ia mātou i roto i tō mātou ʻatiraʻa, tō mātou tupuraʻa, tō mātou ʻiteraʻa ia ʻoe, tō mātou mātauraʻa ia ʻoe, tō mātou Fatu. Nō reira i teie poʻipoʻi, hōroʻa mai ʻoe i teie mau parau, faʻahaʻamanaʻo faʻahou ra ia mātou, tō mātou mau tiʻaraʻa e mau tamariʻi nā ʻoe, tō mātou Fatu. Te Atua, tē hinaʻaro nei rā māua e pūpū, pūpū ia rātou pāʻatoʻa tei faʻaroʻo mai i tā tātou faʻanahoraʻa i te roaraʻa o teie hepetoma i roto i te rima mana nō ʻoe, i roto i tā ʻoe arataʻiraʻa, tā ʻoe mau haʻamaitaʻiraʻa, e te Atua. Nā ʻoe e haʻamaitaʻi ia rātou i te vāhi tei reira rātou. Roto i tō rātou mau ʻutuāfare, tā rātou mau ʻōpuaraʻa, e tō rātou mau hinaʻaro, ʻia niuhia te reira i roto i tō ʻoe hinaʻaro, e tō mātou Fatu. Nō reira, tō mātou ʻoa ʻāmui, tē hinaʻaro nei mātou i te haʻamāuruuru faʻahou ia ʻoe, te Atua, nō tā ʻoe parau mau. Nō reira, faʻatomo ʻoe ia mātou i roto i teie, faʻaineine nei ʻoe, te Atua, faʻatomo ia mātou i roto i te hōʻē, te hopeʻaraʻa o teie hepetoma, hau roa atu i roto i te hōʻē tāpati ʻāpī, te hōʻē ia tāpati haʻafātata faʻahou ia mātou i te parau o tō ʻoe hoʻiraʻa mai, e tō mātou Fatu. Faʻaineine ia mātou nō te reira mahana, e te Atua. Nō tō mātou mau manihini, e te Atua, nā ʻoe e haʻamaitaʻi taʻa ʻē ia rātou. Maitaʻi atoʻa ʻoe rātou e arataʻi nei i teie fenua tā ʻoe i rahu na, i tapu na, e te Atua, i hāmani na, e te Atua. Hōroʻa ʻoe ia rātou i te ʻite, i te paʻari. Tae noa atu i te mau taʻata atoʻa, ʻo rātou atoʻa tē nehenehe e tauturu i teie nūnaʻa i roto i te parau o tōna oraraʻa, nā ʻoe atoʻa rātou e haʻamaitaʻi. Tae noa atu i te mau hui faʻaroʻo atoʻa, e tā ʻoe faʻaroʻo, e te Atua. Nā ʻoe atoʻa e haʻamaitaʻi ia mātou. Teie ia tā mātou pure, fāriʻi mai, tāmā mai tā mātou mau hara i te iʻoa maitaʻi o tō mātou Fatu ʻo Ietu, ʻo tā mātou uʻi here, e ʻo tē fātata i te hoʻi mai. ʻĀmene. Vous pouvez retrouver toutes nos émissions en version podcast sur lvdl.pf. E nehenehe ʻoutou e faʻaroʻo faʻahou i tā tātou mau faʻanahoraʻa i niʻa iho i tā tātou tahua natirara lvdl.pf.